Кыргыттарбын илдьэ кэллим. Лугинова Күннэйбин, элбэх оҕолоох ийэбин, түөрт оҕолоохпун. Кулаковская Сандаара баар, Сыромятникова Сардаана. Уонна бу Сайдыс туоҕа олохтооччута Юлия Андросова эмиэ күөрэгэй. Лиля кэлбит, эчигэн. Вот. Биһи улаана кылгастык кэпсээтэхпитинэ кимнээхпитий дии биһи эдэр төрөппүттэрбит. Уже эдэр буолан бүтэн эрээри биһи куруук үлэ ыытабыт. Эдэр ийэлэри көрдүүбүт, ыҥырабыт. Хас биирдиибит араас-араас саастаахпыт, араас-араас эйгэттэн сылдьабыт. Мин экономиспын, юрист, общественник, педагог, туохтар эмиэ атыттар эмиэ бааллар, блогердар бааллар. Түмсүүбүт төрүөнэ диэн тугуй? Биһиги бэйэбит хас тус бэйэбит хас биирдиибит тылбытын оҕолорбутугар бэйэбит илдьэ сылдьар турукпутунан тиэрдэрбит уустугуран иһэрин көрөммүт, бэйэ-бэйэбититтэн саҕалаан түмсэммит именно популяризация өттүгэр үлэлэһэбит. Тыл популяризациятыгар. Ол курдук былааны биһи көрүүбүтүнэн үс эйгэнэн барыахтаах. Биһи үлэ үлэбит дии. Дьиэ кэргэн, үөрэххэ, үлэҕэ, интернетка дии сахалыы контент. Биһи тугу гынабытый? Биһи былаана бастатан туран социальнай ситимнэри туһанабыт. Именно популяризация өттүн дии. Эйгэ тэрийии төрөппүккэ, эдэр төрөппүттэргэ тиэрдэ сатыыбыт. Оҕо саха тылынан, төрөөбүт тылынан саҥарыахтаах. Ону былааны маннык бэйэбит туохпутунан олох туохтаан буолбакка эрэ именно били наар көрсүһэбит, үөрүү, үчүгэй өттүн көрдөрөбүт, түмсэн чээйдиирбитин көрдөрөбүт, араас интэриэһинэй көрсүһүүлэри тэрийэбит. Уонна буоллаҕына холобура биһи былаана 19 сылга түмсүүппүт, 4 сыл буолла. Ол хаҕана былаана сахалыы социальнай ситим блоктаах киһи бу Сандаарабыт эрэ этэ. Элбэх улахан киэҥҥэ. Киэҥник сахалыы сторис уктар, сахалыы пост таһаарар, суруйар да. Билигин буоллаҕына түөрт сыл ааспытын сахалыы блоктаах дьон сүүстүү сурутааччылаахтар бааллар. Ситиһии баар. Сүүстүү тыһыынча сыһыаттык. Аха, онну таһынан төрөппүттэри кытта үлэлиибит, хайдах үлэлиибит, тус бэйэбит холобурбутун көрдөрөбүт куруук. Да? Хайдах кэпсиибит, көрдөрөбүт, үллэстэбит. Араас ол киэһэлэри ыытабыт, кэпсэтиилэри, араас конкурстары, күрэхтэри ыытабыт. Араас предпринимателлэр бааллар биһиэхэ, бэйэбит же спонсордыыбыт, призтары диэбит курдук дии. Сахалыы контент элбииригэр эмиэ үлэлэһэбит. YouTube канал арыйабыт, онно эмиэ били бэйэбит туохтаан көҕүлээн туран эмиэ конкурстары туохтааммыт оҕолору уһултарбыппыт сахалыы 2019 сыллаахха буоллаҕына туох тэрийбиппит. Саха оҕотун төрөөбүт тылыгар уһуйан иитии бэстибээлэ тэрийбиппит. Ол бэстибээл Россия моя история паркаҕа буолбута, кинилэр өйөөбүттэрэ. Төрөппүт оҕотун кытта кэлэн араас маннык мастер-класстар буолбуттара, секциялар буолбуттара, конкурстар буолбуттара, сахалыы концерт, ол таһынан педагогтарга семинар ыыппыппыт. Эмиэ үчүгэй баайдык, көхтөөх баайдык ааспыт, элбэх баай киһи сэргээбитэ, кэлэ сылдьыбыта. Бу тэрээһиммитин иһитэр эмиэ салгыыр былааннаахпыт. Билигин чугас кэрдиискэ тугу гынабытый? Былааммыт диэн сахалыы оҕолорго утренник оҥоруохпутун баҕарабыт. Оннук курдук туох төгүрүк сыл устата сахалыы бырааһынньыктарбытын сахалыы ыытыахпытын баҕарабыт. Оннукка талаһыахтаахпыт. Улуустар эмиэ кыттыһыҥ. Оннукка. Тоҕо диэтэр Кэтээн көрдөххө, барыта нуучча тылынан буолан хаалбыт. Хаһан эрэ оннук буолбатах этэ дии. Билигин кырдьык оннук. Оннооҕор сахалыы оскуолаҕа мин оҕолорум үөрэнэллэр. Туох да диэбэппин, үчүгэй оскуола. Эрээри первое сентябрьга барыта нууччалыы. Линейкабыт. Хайдах эрэ испэр астымматаҕым. Онон сахалыы тылбыт кырдьык официальныйтан официальный буолбат, ин буолан хаалла. Аха, туттуллубат. Аха, сахалыы тыллыбат. Аха. Вот. Онон маннык үчүгэй өттүттэн били чэпчэки соҕустук тиийимтиэ буолуохтаах дии саныыбыт биһи. Тоҕо диэтэр төһөннөн ыарахан, төһөннөн уустугурдабыт, оччоннон дьон тэйэн иһэр. Эдэр дьон төрөппүт. Онон боростуойдук, үчүгэйдик, элэккэйдик барыта маннык популяризация өттүнэн барыахтаах, хайыахпытый? Утара дьоннор бааллара буолуо эрээри, иһин биир ол өттүнүгэр болҕомто ууруохтаахпыт, арыы судургу тутуохтаахпыт уонна популяризациялыахтаахпыт. Сандаара буоллаҕына Ханты-Мансийскайга бара сылдьыбыта. Конференция олор буоллаҕына форумнарын туһунан Сандара. Аха, кем баайдык.